Bismillahi rahmani rahim. Ɓe lanndii goɗɗo, si tawii mawɓe makko ɓen seedi, neene makko hino tampi haa, kono baaba en makko hino yaajira, ko kanko non e baaba en makko wondi. Baaba en makko wi'a mo, si okkii mo goɗɗun, wata o ƴettu hay e huunde o jonna neene makko, si wanaa ɗun haray ɓe yarlanaaki mo. Neene makko non wi'ay mo, awa dey si woodii ko o heɓi, wata o weddito e maɓɓe, sabu hiɓe hatonjini moƴƴa. Hari mbele hino daganoo oo ɓiɗɗo ɗoo, nde o ƴettata e kon ko baaba en makko woni mo e okkude kon, o jonnana neene makko? Na'am, hino daganoo mo. Ɓay tun baaba en makko okkii mo ɗun ɗon, wonii e jeyal makko, hino daganoo mo ka o ƴetta ɗun, o fewtina yumma makko, hay si baaba en makko non yiɗaa, hay si baaba en makko non haɗiino mo. Konngol maɓɓe tewtataake ɗon, sabu non ko woopugol Allaahu non woni taƴugol enɗan haɗa goɗɗo wallitagol yumma makko. Wi'uɗo ɗun woo ɗoftataake, konngol makko ɗon tewtataake. Allaahu ko daali, "Wa bil waalidayni ihsaana," moƴƴee e jinnaaɓe mon ɓen. Kala haɗuɗo ngol moƴƴagol ɗon, o tewtataake, o tawtataake e ɗun ɗon. Hino haanani en non en fow, nde annditeten on wasiyee Allaahu mo o wasiyii julɓe ɓen, teliren ɓen seedidaaɓe maɓɓe. Ka o daalata, "Wala tansawul fadla baynakum," wata on yejjitindiran ɓure ɗen. Kamɓe ƴettindirnooɓe ɓen, si yahii haa ɓe seedii, mo kala e maɓɓe yo annditan oya ɓural makko ngal. Hay si ko ko on tigi jaɓunoo wuuridude e on tigi kon tun, yo annditan on tigi ngal ɓural ɗon. Naa non fii si weldigal woniino hakkunde maɓɓe, maa moƴƴondiral waɗiino hakkunde maɓɓe. Haray ko woni dimo tigi, ko on gollitirɗo kon ko Allaahu wasiyii ɗoo. Haray ko ɗun ɗoo woni ko torondirten en fow, hiɗen toroo yo Allaahu wawnu en. Wallaahu ta'ala.